Sakantiko rimchaksoenga, ian me·chikrang chu ringgipa chu pekaha. Ua chu pekgipa video viral ong·amo, uko na·simangna mesokenga. Ian badia songni, badia mai jat, jatkoni mention ka·atjawa. Aro unbaksana ian viral ong·ani giminsan mesokatna ong·aia. Ian chu pekjikode gimikan indakgen ong·aia. Chu pekahode an·tangko control man·ja ba indakgen ong·aiamo. Chu ringgipani obostade indakgimin ong·aia. Unigimin na·simangba sabaran nikkujangen inesa mesokatenga. Unigimin jemangan niksoengachim na·simangba namnikpajode gisik sagenchimode kema ka·pachina angko niming na·simang sakantian kema bi·atna namnika. Unigimin ian chu pekani a·selo ia indakgipa ong·a. Ukosan mesokatenga. Unigimin na·simangna maiba namnikjaniko ba krae nikja ong·ode, sakantikon, nisingo sakantikon kema bi·atna namnika. Unigimin ian me·chikmarang chu ringpanabe, me·chikmangni an·tangko on·tisa control ong·e ringbo, ringnabe inede beng·ja, indiba ringode nangana batpile ringnabe. Nangana batpile ringode an·tangkon control man·jamo. Ga·aken, sa·diken, an·tangnan namjawa, unigiminsa ia video-ko ra·na gita ong·aia. Unigimin jeman me·chikmara chu ringachim, na·simang ringoba control ka·e ringbo, komi ringchina, sakantikon jakchi nisoenna mitelbea.